ngashidagi sitting mapan laiba numit 12 ni chupna chathagadaba 12 suba Manipur Legislative Assembly gi 3 suba session gi full budget ki mifam Speaker Thokchom Satyabrata Singh na chair lauduna haudokhre Manipur ge finance in charge puriba Chief Minister N Biren na Kumja lisingani kunmari kunmanga gi Lupa Crore Lishing kuntramari chanipan marifudara mapan gi budget estimate Puthokkhre bagaloina na apun receipt na Lupa Crore Lishing kuntramari chanipan taramanga oigani haina thamki Loinana capital outlet na Lupa Crore Lishing nipan chatruk tarataruk oigani haina thamki loinana Chief Minister na chahi asigi oigadaba sen thumgi phibam asi fiscal deficit na Lupa Crore Lishing ama chamanga kuntaruk oigani amadi masi GSDP gi chada ahumni Kumja lising ani kunmari kunmanga gi manungda apunba outstanding debt asina GSDP gi chada kuntramanga oigani haina propose tawki Senba chahi lising ani kunmari kunmanga gi GSDP asi Lupa Crore Lishing ni fumapan chamapan kuntrataret oigani haiki ngasi session haudopo numita wahang paukhum gi session pangthoklaba matung Manipur gi Chief Minister N Biren in charge finance na senba chahi lising ani kunmari kunmanga gi demand for grant lising ani kunmari kunmanga gi annual financial statement lising ani kunmari kunmanga Manipur budget at a glance amadi lising ani kunipan kumapan gi demand for access grant table tawki tungda Manipur gi law minister gi in charge oriba TH Vasanta Kumar na house da mamang chahi lising ani taranipan taramapan kun kunmathoi amadi lising ani kunmathoi kunithoi gi separate audit report for Manipur State Legal Service Authority sing table tawki Tungda Manipur Legislative Assembly gi Secretary na Governor Assent Puriba Bill Singh Puthokkhre Leader of House oiriba Manipur gi Chief Minister N Biren na taret suba Business Advisory Committee report lising ani kunmari su present tawki Tungda Chief Minister na mamang chahi lising ani taranipan taramapan gi demand for access grant thamki loinana senba chahi lising ani kunmari kunmanga gi budget estimate Chief Minister na thambaga loinana lising ani kunmari gi vote on account ke motion house da move tawkhibaga loinana lunch hour gi damakta matam kharagi lepki